Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, kof siq bala 27 nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-eu gharduq, garkawv kawv ma-aq, tiqgar jawrtawf kar-eu laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, 1 Gawrliqtu sanqbof yawhuiq 12, yawzaq 12-anr nae 27-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Kali-aq, arsaer ghawqmya saer tsof-eu ghawrmawr tiq mawr-anr dur-eu mae. Maqdur ler-eu arsaer deuq tsofluf khawf, ghawrmawr tiq mawr taefmae. Khoerlof-aer durni, aqdui dawqtawvluf, Yurdav tsawrhaq maqaer, Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq maqaer, zaqkhav maqaer, zaqkhav maqngeur-eu deuq maqaer, Yawsanr Miqyaer nae ghawrmawr tiq mawr lafkhoer ircuf bi shawr ghaq-awr, aqdui dawqtawvluf Yawsanr Miqyaer tiq ghaq-anr taef-aer dawrluf-eu ma. Ghawrmawr tiq mawr-anr arsaer tiq saer taef-aer tsof-eu maqngeur-a. Arsaer ghawqmya saer tsof-eu mae. Aqkuir-aq, ngar aqlaf maqngeur-eu mirnae ghawrmawr-anr maqtaf laer aernar, ghawrmawr-anr maqtaf-eu arsaer pyeuf-ir nya mae lor. Naqbawr ghae ngar myavnuiv maqngeur-eu mirnae ghawrmawr-anr maqtaf laer aernar, ghawrmawr-anr maqtaf-eu arsaer pyeuf-ir nya mae lor. Ghawrmawr manrlan-aer myavnuiv tiq nuiv taef-aer tsof nar, tersar gaqnya taef-a lor. Naqbawr taef-aer tsof nar, yawsaf baeflaf nya taef-a lor. Aerkhawf, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer maqdur ler-eu arsaer yawqsaer navluf-anr, nymq-mr khar tsofluf-eu lof-aer ghawrmawr-anr bitsof-euq mae. Arsaer tiq saer taef nar, ghawrmawr tiq mawr maqpyeuf lar nya-a. Nymq-mr mawrluf-eu lof-aer arsaer ghawqmya saer tsof khawf, ghawrmawr tiq mawr taefmae. Khoermirnae, myavnuiv-aq, ngar nawq-anr maqloq laer aqlaf-anr maqaer nya. Khoerlof-aer durni, uqduq khawf, ngar nawq-anr maqloq laer aqkuir-anr maqaer nya-a. Khoernav taef-aer maqngeur-a siq. Nanq dui nyir duidui-eu laer sawr taq-euq arsaer tiq hmq-anr keuvni maqghoe-aer maqdaef nya-a. Gardanr yawkhav-aer maqtsoeq-ar laer aqdui sawr taq-euq arsaer deuq-anr-aq, aqcawq navmaqtser aqdui bosav-awr, maqbi mawr khmq-eu arsaer deuq-anr-aq, aqcawq navmaqtser khanr ya khof-eu mae. Aerkhawf, hawmuiq-eu arsaer deuq-anr-aq, khoernav nav-aer ngaeqghae-eu maqloq-a. Yawkhav-aer maqtaqhuiq naeq-eu arsaer deuq-anr bi taqhuiq dzaeq-eu gharduq, Miqyaer nae ghawrmawr arsaer deuq-anr aqyawf gar yawf tsaqler ni khoerlof-aer lavtsof taq-euq mae. Khoermirnae, ghawrmawr lafkhoer ghawq-ir ghae-ir-eu jeq maqjav-aer, maqdur ler-eu arsaer khoerdeuq dawqtawvluf, tiq saer tir saer ya bosav-euq mae. Arsaer tiq saer narlar nar-aq, arsaer dawqtawvluf ya caw nar-eu mae. Arsaer tiq saer-anr aqcawq jaceuq khar za nar-aq, arsaer dawqtawvluf laqkhaq ya caw caer-eu mae. Nawmaf dawqtawvluf Kali-euq ghawrmawr pyeuf-awr, aqyawf ghaq yawf arsaer tiq saer-anr dur-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Mirtsaq khoertav jav-eu mirganq ghawqmya ganq-aq, zanq duidui ler paq-aer ghae-eu ngaerga-eu garkawv yasiq yamawr haw-euq mae. Ngaer aryaer-aq, ganrcoeni ghae-eu ngaer arsiq nae zaftaq-euq hawmuiq duidui-eu arbof aryaer tiqjeq mae. Tiqsiq taef-aer ghae-eu ngaer aryaer yawnyir deuq-aq, nawq-euq aqlaf-anr gadav nar-aq, tiqkhaer khaeq lafkhoer gui-ir-eu mae. Aerkhawf, arpur purler-euq uiqler bymrler shaw nar-aq, guvlar paq-aer ghae-eu jeq pyeuf shaw-iq mae. Meuqmeuq ma-anr ghae uvtaeq nya-eu mae. Arbawr bawrma deuq-anr khawf baqcoq ni caev uiqler-awr, hawmuiq-eu tiqjeq bipyeuf lar-euq mae. Ngaer aryaev deuq tiq hmq tir hmq tawfler jir ngae, ngaer-euq nymr nymrma arbar khawf taef nya. Zaq-euq nirgha-eu gharduq miqbeuv arbar khawf taef nya. Khoeruqtaf, lawqliq garma khawf jav coeq-awr, maqir maqlar nyani piqtaeq jir nya-eu mae. Ngaer aryaev tiqgar tawfler jir nar, maqawq-a. Aqdui, Kali maeqnan caw tae-eu tsawrhaq deuq khawf khoergar dur-eu mae. Aqdui aqyawf ghaq yawf Kali-euq gar lafkhoer tiqjeq caw mr nyani guiqlanq yawmuiq tiqjeq zataq-eu tsawrhaq mae. Aqdui-aq, yawqhar yawqha bijawr-eu gharduq baetaq-eu jeq maqngeur-a. Tiqgar tawfler jir-awr tiqkawv lof-aer mr-eu lafkhoer, Miqyaer-euq gharduq ghaq ghaqma tiq hmq pyeuflar-awr, aqyawf-euq gar maeqhu paw le-eu gharduq pyeuf-eu mae. Pawrluv aqdui-anr aernoeq laf-eu lof-aer, Kali-euq ghawrmawr-aq, arsaer tiq saer taef-aer tsof-eu maqngeur-ar. Arsaer ghawqmya saer tsof-eu mae. Aqdui jawr-eu mirkhanq-anr noeqtaq paq-aer parlarni mrnya-eu gharduq, aqdui dawqtawvluf yawqha zataq-euq lafsawq-anr zmq-awr, tiqghaq tirghaq gharduq aqdui dawqtawvluf yawqha zataq-euq lafsawq-anr zmq-awr, tiqghaq tirghaq mrnaeq sharnaeq-eu tsaq mae. Nawqnae zataq-euq lafsawq-anr gar bimr-awr, nawq-euq dawqpae jawr-eu deuq-euq lafsawq naeq-aer bigawf ler-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, Yawsanr Miqyaer-euq jaqlaer nae nawmaf-anr bizmq-awq. Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf-euq ghaq hawr-eu aqcawq-euq ghaq tiqkawv lof-aer zmq nyani maeqnaeq laf. Nawq-euq tsawrmyanr hawr-eu nawq-euq mirkhanq huiqlar nyani, ghaq tiqkawv lof-aer zmq-eu baoq-anr ngamaf siqnya-awr, laqkhaq caer nyani, nuima tiqsiq taef-aer taq-awr, nawq-euq gar mrnya ni ngamaf-anr cawba laf-a. Tiqghaq taef-aer mr-eu navmaqtser, ghawqmya ghaq tiqkawv lof-aer mr nar-aq, mrpyeuf nya dzaeq taef-a. Aryamq-aq tiqkhaeq taef mae, maqnoeq maqduq-aer jawrgar, arsaq saq-eu arnan keuvlar mae. Tiqnan nawq-euq nuikhanr nawr geuf-awr, nawr byawq lof-aer taef mr shar nar, daefzir heu hmq saf khoerlof-aer taef-a de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-euq gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-euq gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae. Taqnoeq laeq de. Siqbuir lanma-anr nawr taq ir mawf de. Naef sanqpaq-eu jawrduq pyeuf-a. Siqbuir lanma nawq-euq gharduq maqngeur-a. Miqyaer mirkhanq nawq-euq gharduq pyeuf-a. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae, taq coeq laeq de. Aqmyanluf keuvni naqbawq bawq-eu lof-aer, aqmyanluf keuvni myavnuiv yawbae lof-aer, nuima ghawq nae nawq yawdaef daef-eu laer ghae te. Miqyaer mirkhanq nawr coeq le lor, siqbuir lanma-anr nawr coeq le lor. Nawq-euq nuinoeq nawq-euq nuikhanr jav taef mae, taq coeq laeq de. Taq coeq laeq.